VIKASH JATRA Diphu Govt Higher Secondary School pathu aklam along kepado pon. Pinithare po ni phai ECR ni ada por phai crazy pen Karbi Anglong DC pen cepatir pi ponsi Diphu Govt Higher Secondary School pathu aklam along VIKASH JATRA Jaimek kapaman pon. VIKASH JATRA Jaimek along aluhiaman pen kachitong dun. Karbi Anglong Tanumas Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM MEC kedoan chetong dun. Bangso Jaimek along CM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen ambulance humni ingpu ponlo. Lapen ongdong scheme Jal Jivan Mission scheme sitame ingpu ponlo. CM Meya long kaningji pon lake kaching thora sai ta isi pen isi chun pon bomlo. Son si borpung tarpung along ta kaching thora sai kachichak ateng pen tuwar kaselam damji phan tangka section etlo. Prabjin pen asai keklem ji phan pangcheng ponpo. Lason thakthak si Diphu along ta Gandhi Park pen Assam University Diphu campus an krong pliatowar mate 4-lane semar ponpo puta thanpon. News text report TK News. Karbian long aro yes Karbian long এই দুটা জেলা দিছে আর টোটাল আজি ঘন aro ইনোগ্রেশন আর প্রজেক্ট সিস্টেম এই দুটা মিলাই আজি টোটাল